Na Kaszubach wiele zwyczajów adwentowych sięga swoimi korzeniami czasów przedchrześcijańskich, prasłowiańskich, gdy przygotowywano się do godów. Pora Adwentu to czas szczególny. Przyroda zamiera, dnie stają się krótkie, zimne, wietrzne i ponure. Jakby za chwilę miał nastąpić koniec świata. Ziemia zbija się w grudy, chmury wiszą nisko nad polami, wkoło zalega śmiertelna cisza. Nie jest to czas łaskawy dla ludzi. Trwa oczekiwanie. Rolnicy nie wychodzą w pole, nie wolno orać ani bronować. Ziemia odpoczywa, śpi. Zresztą mróz i śnieg stoją na straży, nie dadzą przystępu do niej. Gdyby jednak kto się uparł, to spotka go kara, nieurodzaj, choroba lub inne nieszczęście. Kobiety też muszą powstrzymywać się od wielu prac. Nie przędą, nie szyją, nie drą pierza, ale spotykają się po domach, śpiewają nabożne pieśni i modlą się. 3 razy w tygodniu, w środy, piątki i soboty obowiązuje post. Adwent to czas pokuty i ascezy. Nikt nie tańczy, nie muzykuje, nie zawiera małżeństw. Ostatni raz można było zabawić się w dzień świętego Andrzeja. Kaszubska młodzież chętnie brała udział w andrzejkowych potańcówkach. Długie, ciemne i ponure wieczory sprzyjają także opowieściom. Snuły się więc wspomnienia, historie o prawdziwe i zmyślone, o kaszubskich duchach i demonach, łupim, wieszcim, pólnicy czy purtku. Dzieci tuliły się do matek, panny piszczały ze strachu, a panowie udawali odważnych. Niełatwo było wracać po ciemku do domu, gdy za każdym krzakiem czaiła się czyjaś pokutująca duszyczka albo i sam purtk. Kawalerowie korzystali więc z okazji, proponując co ładniejszej pannie odprowadzenie pod same drzwi chaty.